Ha? Bye bye. Chini bubagrani mwkhwng awo ta kwlai si thung. Chini bubagrani ima tini mwkhang wng si thung. Chini bubagrani mwkhwng awo ta kwlai si thung. Chini bubagrani ima tini mwkhang wng si thung. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thang thung. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nang thung. Chini bubagrani mwkhwng. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland ma ronai, ma ronai, ma ronai. Greater Tipraland ma ronai, ma ronai, ma ronai. Hai khe chuba chole nai, chole nai, chole nai. Hai khe chuba chole nai, chole nai, chole nai. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. Bubagrano simi no chwng phiyok manai. Chini mathai no ma ronai. Bubagrano loge chwng thansa khe tonglaiya. Chwng thansa tonglaiya na. Hambai, hambai. Oh, jai, jai. Pura kwplai nani le. Pura bubagra tamsin to sari. Sari bukhuk bai. Ha? Pura kwplai nani le. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Thwi rwnai phan rwnai Greater Tipraland swnamnai. Thwi rwnai phan. Wngkhamuni wngwi tongjakmani, kusujak tongmani, ani nokhang wngkhamuni wngwi. 27 December ni simi chwng ongkhormani tini bai khe chwng ek sapta wngkha chwng door to door program hai khe camping khaimani. Aboni bagwi chwng belai kheno bwskango asa khaio chini bubagrano twiwi chwng kwplai khaimanano hwnwi. Lukurokni nok nok hamano chwng bebakno jotoni nogo nogo bubagrani kokthai thansani kokmang jotono sao. Tai chwng kahamno positive result mankha. Aboni bagwi asa khaio chwng bwskango o result kahamno phunugwi rimani bubagrano 17 Golaghati ni wngwi. Tai tei kaisa obo sana muchungo. Chini 17 Golaghati o tabuksa porjonto kunu CPM, Congress, tei Poddo Bubar, tei bar glak kha hwnwi. Chini Tipra Mothani kwplai wngsinai 100 ni bisingo 100. Belai kheno hambai. Tabuk Hirapur VC village committee ni office bwskango chwng bachalaijak. Hirapur kami nogo nogo thangwi chwng berai laikha. Tini bai chwng 7 din choli tongo. Thanai 27 tarik ni simi chwng nogo nogo habwi program khaimani. Chini aoimung khaimani joto nogo nogo thangwi chwng koimani. Ekkano koimung tabukbo jotono no koyo. Thansa khe tonglai bubagrano chwng logi laiyano. Tangwi logi rinai hingkha khe bubagra chini bagwi choba khai tongo. Chini Tiprasani ektano lama, ektano lama bai permanent solution abo wngkha Greater Tipraland. Tini o choba o jotono thansa tongdi, 2023 chini bubagra last fight hinwi samani oro chwng tonglaiyano. 2023 o chini bongni je hamya khainaino chwng ekta jobab nani jora. Aboino chwng nogo nogo thangwi jotono no chwng koimung narwgo, thansa khe tonglaiyano, bwskangni 2023 o bubagrano logi rwui je chini hamya khainaino chwng jobab rwnai, tai chini manthino chwng tubunai. Khe aswk nwngthang, hambai. Osni ekta onno ni bai onno bosor chwng nukha kwbangma. Abo bai taklai nainai kisa alada. Chwng je saichung nwng swngmani abo chwngno borok se sao. Borok se chwngno sao je thansa tongbai di. Norok leader rok thansa tongnai, chwng public jara jonogon tongnai chwng thansa tongo. Leader rok thansa tongya phano tini chwng le kemni logi tongya, chwng Maharaj logi tongnai, bubagra logi tongnai. Chwng aboino borok hakhe chwngno kok kwcharo chwng belai khusi wngkha. Kok thansano jotono hamjak tongo, jotono thansao tongnai. Tini omo haikhe bongrok chwngno sulta kok kwcharmani chwngno kwcharwi rohoro. Hambai. Ni Dongar TV channel no chwng 27 tarik ni theke chini 17 assembly ni wngwi nai door to door program cholimani. Chwng puila chengmani chini West Jarolbasai VC ni theke tini Pramod Nagar VC o phai sokpaijak. O jorao chwng chini Tipra Motha Block Committee, YTF Block Committee, tai TWF chwng joto millainai. Chwng chini bubagrani naharmung je bwskangni je Greater Tipraland tai thansani mari. A marino success tai thansa khlainai tei kwrak khe tongnani bagwi chwng tabuk door to door campaign o chwng chini nogo nogo habwi nai, chini okra chakra, chini buma bupha, ma phani soman tei sakchalai joto rokno chwng obo khe bujok tongo bubagrani kokno chwng bwskangni 2023 so chwng thansa khe tongwi nai chini bubagrano logi rwnani bagwi. Hinkhe norok khna khe biyang thanai? Chwng tini o jagao chwng Pramod Nagar pai tabuk chwng Jogaibari thanai, Jogaibari ni pore chwng Pathalia o chwng campaign khainai tongwi nai, aroni pore chwng ses chini Gulirai VC o chwng thangwi nai, chwng painai. Abo hai kheno chwng chini youth ni wngwi nai chwng belai khe door to door ekdum kaham kheno chwng prochar khailai tongo. Bwskang jorao chini bubagrani je naharmung, je tabukbo chini bwskango bubagrani naharmungo phaiyakho, chwng bongni nogo nogo thangwi nai chwng bubagrani kokno pirlai tongo. Abo hai kheno chwng bwskang jorao bo omo paimani yagulo chwng haino hai chini block committee theke chwng step najak phinai. O jagao chini bwskango tabuk chini o youth rok tongbaio, tei chini block president tongo borom gwnang Sahil Debbarma, bini netritwe chwng tabuk kwbangma jagao chwng thangwi tongo. Tei chini block president Tipra Motha borom gwnang Pradesh Debbarma bini netritwe tei TWF chwng wins tinta songothon mili hui nai chwng tabuk door to door program thangwi tongo. Chini block committee ni chaitukmung bai motamoti success no wngwi tongo tabuk jora chwng Gulirai o thangwi nai chini abo chwng painai, oboni pore chwng haino hai teisa alada step chwng naharjak phinai chwng para para habwi nai goro soba khainani abo hai. O, da nini khe tamo por tong o jaga? Ang chini 17 Golaghati block committee ni youth ni working president, ani mung khe Sahadev Debbarma. Hambai jora.